א גוט מארגן, א גוט מארגן, מאנטאג פרשת וישלח, יעצט איז שוין דא אין איין ווארט קען מען שוין זען אלע מוסדות, חק לרבי יואל dot com, און דארטן ווערט געברענגט אלע 10 מוסדות האבן שוין היינט, 10 buildings, אין יעדע בילדינג איז דא, געוויסע האבן טויזענטער, יא, אין די WhatsApp איז דא טויזענטער, אפאר טויזענט, פון די תלמידים, און אין YouTube איז דא איבער 1225, איך ווייס נישט ווי ס'האלט יעצט. אויף Spotify און אויף Apple Podcast און אויף Telegram און אויף בתורה, אידיש 24, זינג 24/6, איז דא נאך א combination פון א עטליכע, כ'ווייס נישט וויפיל, צענדליגער, הונדערטער, טויזענטער, מיליאנען, billions און billions. און היינט האבן מיר שוין אויך אויפן טעלעפאן line, ברוכים הבאים צו אלע וואס זענען אויפן טעלעפאן line, ענק קען מען נישט צו לאנג bore ן דא, ווייל עס זעהט נישט וואס גייט פאר, מען הערט אבער, ס'איז אינו דומה ראיה לשמיעה, ווען מען הערט ווערט מען נישט distracted, מען קען צוהערן. הייבט מען אנהייבן גלייך צום חומש, היינטיגע שיעור איז גע sponsor ט, די זיבעטע פון די זיבן לזכות פון ר' אברהם בן רחל חיה, און היינט איז אויך גע sponsor ט אין זכות פון זיין חתונה נאכט היינט נאכט דורך הבחור החשוב החתן שרגי גרין, מזל טוב, זיין בשעה טובה ומוצלחת און אויפבויען א בית נאמן בישראל בתוך אהבה אחווה שלום ורעות. צו מיר אנהייבן פרשת וישלח ל' ב' פסוק י'. ויאמר יעקב, און יעקב האט געזאגט דא, ער בעט זיך צום אייבערשטן און ער זאגט, אלוקי, מיין גאט, אלוקי, דער גאט אבי פון מיין טאטן, וואס טייטש מיין זיידן אברהם, ואלוקי אבי יצחק, און דער גאט פון מיין טאטן יצחק, השם, דער אייבערשטער, האומר אלי, וואס זאגט פאר מיך, שוב לארצך, וואס האט געזאגט פאר מיך איך זאל צוריק גיין צו מיין לאנד, צו דיין לאנד, און למולדתך און צו דיין געבורטסטאג, געבורטס שטאט, ואיטיבה עמך און איך וועל טון גוטס מיט דיר. רשי שטעלט זיך שוין גלייך אויף דעם, אז ער זאגט דא צוויי אינטערעסאנטע זאכן, קודם כל, פריער האט מען געזען ווי ער זאגט אנשטאטס אלקי יצחק, זאגט ער פחד יצחק, ווייל דער טאטע האט נאך געלעבט. דא לעבט נאך אויך דער טאטע, פארוואס זאגט ער אלקי יצחק? נאר זאגט ער ווייל ער באנוצט זיך מיט די language וואס דער אייבערשטער האט גענוצט, דער אייבערשטער האט יא געזאגט אני ה' אלקי אברהם אלקי יצחק, דארטן אין באר שבע ווען ער איז ארויסגעגאנגען פון פון באר שבע פון פרשת ויצא, און נאכדעם זאגט ער השם, זאגט רשי אויך ער וואלט געדארפט זאגן השם קודם, אזוי זאגט מען ברוך אתה ה' אלוקינו ואלוקי אבותינו, קודם זאגט מען השם און נאכדעם זאגט מען ווער איז דער השם אלקי אבותינו אלקי אברהם אלקי יצחק ואלקי יעקב, דא זאגט ער פארקערט, יעצט מ'קען שוין אריינקוקן אין רשי וואס וואס גייט דא פאר, אז ער באנוצט זיך אויכעט, הוילע ליכט ואומר אלי שוב לארצך, אלקך אומר יעקב לקדוש ברוך הוא, שתי הבטחות הבטחתני, אחת בצאתי מבית אבי מבאר שבע, שאמרתי אני ה' אלקי אברהם אלקי יצחק, האסט מיר צוגעזאגט איין פלאץ אז האסט מיר צוגעזאגט און דארטן האסטו זיך באנוצט מיטן לשון אלקי, ושם און דארט האסטו מיר געזאגט ושמרתיך בכל אשר תלך, האסט מיר געזאגט דארטן אז איך וועל דיך אפהיטן אין אלע וועגן ווי דו וועסט גיין, און אין בית לבן האסטו מיר געזאגט, שוב אל ארץ אבותיך ולמולדתך ואעמך, און דארטן האסטו זיך אנטפלעקט פאר מיר מיטן נאמען הוויה. so באנוצט ער זיך מיט די צוויי references צו ווייזן פארן אייבערשטן פון וואס ער רעדט דא, פון די צוויי הבטחות וואס דער אייבערשטער האט אים צוגעזאגט. ואמר יעקב, אלוהי דאבא אברהם, דער גאט פון מיין טאטן אברהם ואלוקי דאבא דיצחק, השם דאמר לי, דער אייבערשטער וואס דו האסט מיר געזאגט מיט דעם לשון השם, תוב לארעך ולילדתך גיי צוריק צום לאנד אין וואו דו ביסט געבוירן, ואיטיב עמך, און איך וועל גוטס טון מיט דיר. זאגט ער קטנתי, איך בין קלענער געווארן, מיינע זכותים זענען קלענער געווארן מכל החסדים ומכל האמת, פון אלע חסדים און אמת וואס דו האסט שוין געטון פאר מיך, אשר עשית את עבדך וואס דו האסט געטון מיט דיין קנעכט. כי במקלי עברתי את הירדן הזה, ווייל מיטן שטעקן בין איך אריבערגעגאנגען דעם ירדן, נאר מיט א שטעקן, איך האב נאך נישט געהאט קיין פארמעגן אזוי ווי היינט, ועתה און יעצט, הייתי לשני מחנות, יעצט בין איך שוין געווארן אזוי גרויס, איך האב שוין 12 איך האב 12 קינדער, פיר ווייבער, צעטיילט צוויי מחנות, ויחץ, איך האלט שוין אזוי גרויס, קוק אן, so איך האב מורא, אז וויבאלד איך האב שוין באקומען אזויפיל זאכן, חסדים מיט אמת, איז מיין זכות געווארן קלענער. רשי רעדט אויך וועגן דעם, אז איך האב מורא אז וועגן א חטא עט גורם זיין אז איך וועל איבערגעגעבן ווערן דורך צו עשיו. פרעגן שוין די מפרשים, וואס הייסט? די אייבערשטער האט צוגעזאגט. דו האסט מורא אז א חטא גייט גייט אוועקנעמען? האט ער געזאגט, די אייבערשטער האט מיך צוגעזאגט טאקע, און די אלע זכותים וואס די אייבערשטער האט מיך געזאגט האב איך זיך איז שוין געווארן אויסגענוצט, האב איך מורא אז יעצט א חטא קען זיין חרוב. ס'טייטש, ווען דער אייבערשטער וואלט מיך נישט געגעבן אלע חסדים און איך האב געטון א חטא. ווייס איך די אייבערשטער האט מיך צוגעזאגט ער וועט מיך העלפן, אבער אז איך האב שוין באקומען, איך האב שוין אויסגענוצט די אלע קרעדיט, די אלע חסדים, די אלע אמת, האב איך שוין מורא יעצט אז די חטא וועט גורם זיין אז איך וועל יא דא האבן עפעס צו טון מיט עשיו. נאך א פירוש וואס ער זאגט דא איז, כי במקלי עברתי את הירדן הזה, איז דא א פשט רשי זאגט, די מדרש אגדה זאגט, אז ער האט גענומען דעם שטעקן און ער האט געשפאלטן דעם ירדן. זאגט ער, דעמאלטס בין איך געווען אזוי powerful, מיט א שטעקן האב איך געקענט שפאלטן א ירדן, און יעצט ציטער איך דא מיט צוויי מחנות, איך בין צוריק א human being, איך האב מורא, צעטיילט, איך האב strategy, so האב איך מורא מיינע זכותים זענען געווארן קלענער. so דאס איז די opposite way. אבער אין פשוט פשט איז אז כ'האב מורא אז פון די אלע חסדים און אמת אז בין איך געווארן קלענער און איך בעט דיך דא זאלסט מיך ראטעווען אזוי ווי אונז האבן געזען אין די נעקסטע פסוק זעירן זכוותי מכל חסדן ומכל תאוון ויובלתו עם עבדך הרי יחידי עבורות יס ירדנה הדיין כ'בין אריין צו אריבערגעגאנגען דעמאלטס אן קיין family כ'בין געווען א בחור מיט א שטעקן איך איין הבית לטריין משריון און יעצט האלט איך שוין דא ביי צוויי מחנות פסוק י ב הצילני הצילני מיד אחי מיד עשו הצילני הצילני מיד אחי מיד עשו זאג מיר הצילני נו, איך בעט דיך ראטעווע מיך מיד אחי פון מיין ברודער, אבער ער פירט זיך נישט אויף ווי א ברודער, ער פירט זיך אויף מיד עשו, ער פירט זיך אויף ווי עשו כי ירא אנכי, איך האב מורא אותו פון אים, פן יבוא וועט קומען והכני, און ער וועט שלאגן דא, ער וועט אם על הבנים די מאמע אויף די קינדער, ושי זבני, כעין ראטעווע מיך יעצט מידי דאחי מידי דעשו פון די האנט פון מיין ברודער, פון די האנט פון עשו, הרי דחי לנו מעיני, איך האב מורא פון אים, דמה יסב ימחנני, איך האב מורא ער וועט דא אויסמעקן און שלאגן, אמה על בניה, די מאמע מיט די קינדער. פסוק י ג. ואתה אמרת היטב היטב עמך, ואתה אמרת היטב היטב עמך, ושמתי את זרעך כחול הים אשר לא יסוף מרוב. ואתה אמרת, דו האסט געזאגט היטב, איך וועל גוטס טון, היטב, איך וועל גוטס טון, וואס איז היטב? היטב זאגט רשי, היטב בזכותך, פאר דיין זכות אליינס זאל איך גוטס טון, און היטב בזכות אבותיך, און זכות פון דיינע עלטערן. עמך, איך וועל טון גוטס מיט דיר, ושמתי את זרעך און איך וועל מאכן דיינע קינדער כחול הים, אזוי ווי די זאמד ביים ים. איז לכאורה, רשי פרעגט, ווי האט ער געזאגט כחול הים? ער האט דאך נאר געזאגט, ואף כעפר הארץ. נאר זאגט רשי, אז ער מרמז דא ווייטער, ער זאגט אז פאר מיין טאטן, האסט געזאגט, האסט געזאגט כי לא יעזבך עד אשר עשיתי את אשר דברתי לך, איך וועל דיך נישט איבערלאזן, נאר איך וועל טון אלעס וואס איך האב צוגעזאגט וועגן דיר. פאר וועמען? צו מיין זיידן אברהם, ביי אברהם האסטו געזאגט יא געזאגט הרבה ארבה את זרעכם, כחול הים אשר לא יספר מרוב וואס מ'קען נישט ציילן ווייל אזויפיל איז עס, זאגט די תרגום ואת אמרת אוטבא אוטב עמך ואשוי ית בנך סגין כחולא דימא דלא יתמנן מלמסגר, מ'קען עס נישט ציילן אזויפיל איז עס דא. יעצט גייען מיר אריין אין נביא ווייטער continue ען מיט די נבואה פון עובדיה הנביא, וואס האט מען שוין נעכטן געלערנט אז עובדיה איז געווען איינער פון די גרויסע נביאים, פון די גרעסטע, וואס האט נביא געזאגט וועגן זיין family, וועגן עשיו, ער איז דאך געווען א בני, ער איז געווען א אייניקל פון עשיו, so האט מען אים געגעבן נבואה פארציילן וואס דא גייט פאר. און אזוי ווי אונז האבן נעכטן געשמועסט אויכעט, איז די נבואה האט א פשוט'ע פשט וויאזוי מען לערנט עס, נאר מען האט עס אסאך interpretations, וועסט אריינקוקן וועסטו זען לויט לויט יעדע זאך וואס שטייט דא, איז דא איין איין פירוש זאגט דאס מיינט די בית ראשון, איין פירוש זאגט ס'מיינט די בית שני, איין פירוש ס'מיינט ס'מיינט די די דעמאלטס די יענץ, און די אמת איז אלעס איז אמת, ווען ס'קומט צו א נבואה איז די איז עס multi-faceted, ס'טייטש יעדע ווארט מיינט זייער אסאך זאכן, און ווען מ'לערנט עס היינטיגע צייטן ווען די אלע מפרשים וואלטן געלעבט היינט וואלטן זיי געהאט נאך אסאך צו פארציילן וועגן וואס גייט פאר היינט, לויטן פירוש פון ראביי דזשעיק טורקס קען מען זען אז עס איז דא אסאך פון די current events וואס זענען אריינגעלייגט אין די ווערטער. עד הגבול של אחיך ביזן גרעניץ וועל איך דיך, די border control, ביז די borders וועל איך דיך שיקן כל אנשי בריתך הרשיעוך יאכלו לך אנשי שלומך, דיינע פריינט, יא, זיי האבן זיך איינגערעדט צו גיין אין מלחמה און זיי האבן מצליח געווען, און נאכדעם האבן זיי זיך אפגעפוצט פון דיך, זיי האבן זיך, זיי האבן געמאכט כאילו יא, זיי זענען גוטע friends, און נאכדעם האבן זיי דיך abandoned. לחמך ישימו מזור תחתיך, די וואס עסן דיין ברויט, די אלע וואס נעמען דיין welfare. האבן געלייגט א, האבן זיי זיי באהאלטענערהייט, ישימו מזור תחתיך, אין תבינה בו. ס'איז נישטא קיין פארשטאנד אין אדום זיך אויסצוהיטן פון זיי, אז ס'איז דא אז ס'איז דא, ס'מאכט נישט קיין sense, אבער אז אדום אליינס suffer ט פון זיינע אייגענע קאנצעקווענצן, פון זיינע מענטשן, פון די אייגענע מענטשן וואס האבן זיך געהאלטן נאנט מיט זיי. הלא ביום ההוא נאום השם, יענעם טאג זאגט דער אייבערשטער, והבעדתי חכמים מאדום, אין אדום די west וועט נישט האבן קיין חכמים מער, מיר בלייבן, וועמען בלייבן אונז היינט? ווער זענען אונזערע leaders היינט? ממש, מען רעדט נישט פון די אידישע leaders, מען רעדט פון די גויאישע leaders, די שרים, אונזערע פרעזידענטן מיט אלע זאכן, אונז האבן נאר געהאט א פון א ביידן ביז א וויאזוי הייסט ער, יא, מאמדאני, AOC, וכו' וכו', דאס איז אונזערע leaders איז שוין דא, so והבעדתי חכמים מאדום, ותבונה מהר עשיו, די גאנצע פארשטאנד פון הר עשיו איז נישטא מער, וחתי גיבוריך תימן, נאר אונז ווייסט מען שוין היינט אז תימן איז א לאנד א country און זיי האבן חוטיס, so קען מען עס גלייך אריינטייטשן אז ס'מיינט די חוטיס מיט די תימן, אבער פשוט פשט איז וחתי גיבוריך דיינע גיבורים וועלן צושניטן ווערן תימן, תימן מיינט צו זאגן די די רש"י זאגט יחתי ויפחדו לנוס על ארץ ישמעאל, יונתן אבי תברן גיבוריך יעז וערד דרומה, פון די דרום זייט. תימן, פון דרום, ימה וקדמה, תימן. ס'וועט צעבראכן ווערן דיינע גיבורים, די אדום וואס איז צו דרום זייט פון ארץ ישראל. אבער היינט קען מען שוין טייטשן גיבוריך תימן, די Yemenites וואס זיי קומען זיך שלאגן דא. למען יכרת איש מהר עשיו מכתל, כדי ס'זאל פארשניטן ווערן יעדער מאן פון בארג עשיו, מהר עשיו, מכתל, דורך דעם וואס מ'וועט זיי הרג'נען. קען מען אויך טייטשן למען יכרת איש מהר עשיו. וואס די די ווער זענען די הר עשיו מכתל קען מען אויך טייטשן די Catholics אבער נישט אין שבת גערעדט איך וויל נישט אריינקריכן דארטן but ס'מיינט זאגן אסאך אסאך זאכן קענען ווערן מרומז אין די אלע ווערטער דא מחמת אחיך יעקב תכסך בושה דאס דארף איך שוין נישט געבן קיין פירוש די פשוט פשט איז אז די זאגט רש"י בשביל חמס שעשית ליעקב וועגן די רויב וואס איז געטון פאר יעקב אבער די קוקסט אבער אריין אין תרגום גייט עס אביסל מער detail מחטוף אחיך יעקב פון די חטופים די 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 kidnappers פארשעמט דיין בושה ונחרטת לעולם ווייל עס געטשעפעט יעקב האט געטשעפעט אידישע קינדער תכסך בושה ונחרטת לעולם עס פארשניטן ווערן אויף אייביג. יעצט גייען מיר אריין אין כתובים משלי ז' פסוק י"ד. יעצט האלט מען מיטן דער דער זונה האלט אינמיטן קריצן מיט די אויגן און try ען זיך צו מאכן לערן אריין, קום אהער דא, ס'איז טונקל, ס'איז ליכטיג, ס'איז אהין, ס'איז אהער, און דא זעט מען נאך אפאר פסוקים וויאזוי די זונה try ט איר אים אריינצורעדן דא. now again, ס'מיינט נישט נאר דאס, נאר ס'מיינט אויכעט עבודה זרה, ס'מיינט די יצר הרע, און ס'מיינט basically אלע negative זאכן וואס try ען דיך אריינצושלעפן מיט תירוצים. אין other words, אמאל איז דא די יצר הרע באנוצט זיך אויכעט psychologically מיט א א תורה'דיגע וועג, ניין על פי הלכה דארפסטו דאס, און ער וויל דיך אריינכאפן אינעם נעץ אריין. דארף מען וויסן צו האלטן די קאפ גראד און פארשטיין. הצילני מיד אחי מיד עשיו, that's right, מקליפת עמלק. נעם מיך אוועק פון דעם יד אחי וואס קומט זיך, איך בין דאך א ברודער, קום אהער דא, כ'מיין, יא יא, שטיי ווייט. זבחת שלמים עלי, דער זונה זאגט, איך האב פונקטליך אונטערגענומען יעצט שלמים, הרי עלי שלמים, מיין איך האב פונקט יעצט געברענגט שלמים, און שלמים איז דאך הלכה יעדער איינער מוז עס עסן, היום שלמתי נדרי, איך האב היינט באצאלט דעם נדר ממילא מוז עס שוין עסן יעצט, איך האב אזויפיל פלייש, מ'גייט מאכן א barbecue, קום. על כן יצאתי לקראתך, וועגן דעם בין איך ארויסגעגאנגען קעגן דיך דא, לשחר פניך ואמצאך, צו זיך זוכן וואו דו ביסט, און איך האב דיך געטראפן, כדי איך זאל דיך טרעפן, איך מוז דאך האבן איינער זאל עסן מיין barbecue, און איך האב אזויפיל פלייש, איך האב tongue, איך זאג דיר איך האב brisket, איך האב, קומטס אהער. מרבדים, מרבדים רבדתי ערשי, איך האב געמאכט מיין בעט מיט שיינע בעט געוואנט, זאגט ער, נישט נאר קום עסן, קענסט שוין בלייבן שלאפן דא אויכעט, איך האב דא געמאכט די בעסטע לינען, חטיבות אייתין מצרים, Egyptian linen האב איך גענומען דא, איך האב גענומען דא בעסטע, די בעסטע flax, cotton, וואס קומט פון מצרים, האב איך דא די most comfortable בעטן, איך זאג דיר ס'לוינט זיך שוין, איך בין שוין דא, עס, anyways, בלייב שוין שלאפן דא, נפתי משכבי, איך האב געלאזט פארשפרייטן אויף מיין בעט, מור אהלים וקינמון, איך האב די special most בעסטע perfumes, א cinnamon, אהלים, מור אהלים, קינמון, בלאך לעפל, פפפ, איך האב די מורא'דיגע שמעק און א גערוך, איך האב עס אריינגעפלאגט, ס'שמעקט די גאנצע הויז, זאג דיר, ס'איז א שאד אוועקצוגיין פון דא. אלעס פרובירט ער אזוי. אריינצוכאפן אז מ'זאל בלייבן דארטן. יעצט גייט מען ווייטער משנה. משנה איז מסכת שבת פרק ח', משנה א', המוציא יין, אויב איינער טראגט ארויס אין שבת וויין, איז די הלכה איז מ'טאר נישט ארויסטראגן קיין קיין זאכן שבת, אבער וואס איז די שיעור? למשל אויב איינער האט א ברעקל וויין אויף זיין הענט, הייסט עס יציאה? זאגט ער ניין, ס'איז דא א שיעור, א מינימום, וואס דאס הייסט ארויסגעטראגן. המוציא יין כדי מזיגת הכוס. אמאליגע צייטן האט מען האט מען גענומען וויין, עס איז נישט געווען אזוי ווי היינט, די וויין איז געווען concentrated, מען האט גענומען אביסל וויין און מען האט צוגעלייגט א דריי פערטל וואסער, מען האט עס געמישט, און דעמאלטס איז עס געווען פארלאטעטו לששרון, דאס איז א וויין שאטא לפרסאטעטוף, שמעקט פון א hint אויף ראסט, א hint אויף fungus, ווייל מען פלעגט זיך טרעטן מיט די פיס, און ס'איז געווען א מורא'דיגע וויין, אזוי שטארק געווען אז מען האט נישט געקענט פילן די אלע נעגל, וויפיל נעגל אויפן וויין אזויפיל זיין. כדי מזיגת הכוס איז ס'זייט שוין געווען א רביעית, א פערטל פונעם cup, און דעם הייסט א רביעית, א רביעית וויין פונעם cup, ווייל די דריי פערטל האט מען צוגעלייגט וואסער, איז וויפיל איז איז מזיגת הכוס דארף מען האבן מינימום א פערטל, א quarter, so דאס איז די שיעור פון ארויסטראגן וויין. חלב, וויפיל איז מילך? כדי גמיעה, וויפיל א שלינג איז? ס'איז א מחלוקה וויפיל די שלינג איז, צו ס'איז א כזית, גרוגרת, אלע רעדן שוין וועגן דעם. דבש, האניג, נאר אונז ווייסט מען האניג ווי די עפל און די honey, אדער פאר honey cake, אדער פאר וואס נאך, פאר טיי, but ביי אונז אינדערהיים ווער פרעגט ווער ס'ווייסט, מיין רעבעצן איז into health, און ווען אונז האמיר א ברי אדער עפעס לייגט מען נישט קיין creams מיט קיין זאכן, פארשטייט זיך אויב ס'איז א קליינע ברי, לייגט מען אויף אביסל האניג, און ס'ארבעט וואונדער איבער וואונדער. Don't take any medical advice from me, but ס'ארבעט. טאמער מ'בריט זיך אפ און מ'האט א גלייך אביסל האניג, די בעסטע איז raw honey, לייג עס ארויף, אין די beginning אפשר ציפט עס אפאר סעקונדעס, און נאכדעם ס'גייט אוועק. So, זעסטו דא אינעם צייטן פון משניות, 2000 יאר צוריק, רעדט מען שוין דא אויך פון די רפואה, רעדט מען נאך דעמאלטס, נאך פאר די medical, די pharmaceutical האט איבערגענומען און געוואלט איבערנעמען דאס גאנצע וועלט. כ'מאך נישט אוועק ווייל ס'איז דא געוויסע זאכן וואס זיי האבן געטון אויף, but certain זאכן האבן זיי אוועקגענומען די natural healing abilities כדי זיי זאלן קענען איבערנעמען, פארשטייסט? זיי האבן נישט געוואלט אז דו זאלסט יעצט, יעדער וועט נעמען האניג, האניג איז ביליג. ניין, נעם די cream, איי די cream וועט מאכן אז כ'וועל האבן א א כ'ווייס וואס א קישקעס פראבלעם, כ'האב פאר דעם אויך א medicine, איי יענץ וועט מאכן מיין blood pressure זאל, כ'האב פאר דעם אויכעט, דו נעם וויפיל נאך דו זאלסט קענען, איי עס קאסט אסאך געלט, די government באצאלט דיך פאר דעם, ס'איז דאך זיי charge ן medical billing, יא, so לייגן זיי שוין אלעס ארויף אז מ'זאל קענען, אבער ס'איז דא natural healing, און מ'קוקט אריין זעט מען אסאך זאכן, איך זאג נישט אז אלעס, אמאליגע old wives tales, אמאל האט מען נישט געהאט קיין רפואה פאר עפעס האט מען געזאגט טרינק דריי לעפלעך זופ און עס ווערן אויסגעהיילט, דאס איז געווען שיינע סגולות, אבער נאך דא זאכן וואס ארבעט, honey האט healing powers, especially local honey, למשל אקעגן ס'איז דא ווי הייסט allergies, מענטשן וואס ליידן אויף allergies, so וואס? איז דא האניג די בעסטע צו האבן local האניג וואס ס'וואקסט דארטן ווייל דאס זענען די זעלבע בינען זיי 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 באנעמען זיך מיט די מיט די בלומען מיט וואס מיט די pollen וואס דו ביסט וואס דו ביסט allergic צו איז דאס די healing די healing ליגט אייביג די רפואה ליגט לעבן די healing זעלבע זאך איז דא איז poison ivy איז דא לעבן דעם א געלע flower וואס דאס איז די healing פאר פאר poison ivy אייביג די אייבערשטער באשאפט די רפואה פאר די מכה. so דארף מען אייביג זעהן ווי די מכה, זוך ארום דארטן עס צו טרעפן די רפואה אויך. שוין, ס'איז האניג. כ'האב שוין גערעדט אביסל וועגן medical זאכן דא. Next, שמן, האניג, א oil, כדי לסך אבר קטן, מ'נעמט א קליינע אבר און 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 צו אנשמירן דארט פאר די skin, דאס איז אויך א זאך גראדע by the way, אביסל coconut oil אדער עפעס קען העלפן אסאך מער ווי אסאך moisturizers קענען, און אונז זאל מען נישט מאריך זיין. און לסך אבר קטן זאגט שוין אויף דעם ברטנורא אז דאס רעדט מען פון אפילו א, וואס הייסט אבר קטן? אבר קטן פון וועם? א פינגער פון א adult איז אזוי גרויס, יא אפילו א קליינע פינגער, א פינגער פון א baby איז אזוי קליין, so וועלכע? זאגט שוין די ברטנורא של תינוק בן יומו פון א newborn baby, און דאס אפילו א פיצעלע פון די פיצי פינגער פון די פון די פיס, דאס איז א יופ, א פיצי קליינע שטיקל, און יענץ צו שמירן אזוי ווייניג oil. מים, וויפיל וואסער, כדי לשוף בהם את הקילור, וואס מען לייגט ארויף אויף די אויגן, האט מען געהאט א certain cream, א certain דאס, איז אויך געווען וויפיל וואסער מען דארף האבן פאר דעם אריינצומישן כדי צו דאס. ושאר כל המשקין, אלע אנדערע געטראנקען, ברביעית. איז א רביעית, וכל השופכין, אלע וואסער וואס מ'טרינקט נישט, נישט קיין משקין, but ס'איז liquid וואס מ' use ט, למשל אריינצולייגן אין די cement, דארט קען דארף מען נישט לייגן קיין וואסער וואס מ'טרינקט, מ'קען לייגן שמוציגע וואסער אויך, איז אויך די שיעור ברביעית. רבי שמעון אומר, רבי שמעון זאגט כולם ברביעית, ביי אלעם איז די שיעור רביעית. ולא אמרו כל השיעורים הללו, איי פארוואס זאגט מען געבן די אלע שיעורים? אלא למצניעיהם, פאר די וואס זענען מקפיד און די וואס זיי לייגן אוועק אזא מין שיעור ווייל ער טראכט ער גייט עס נוצן פאר זיי איז טאקע אז מ'זאל אבאכט געבן, אבער די הלכה איז נישט אזוי ווי רבי שמעון, אזוי ווי מ'זעט אין די גמרא. משנה ב', המוציא חבל, טאמער איינער נעמט ארויס א שטריק, ווי גרויס איז די שטריק וויפיל די שיעור, כדי לעשות אוזן לקופה, ער מאכט ער האט א basket און ער וויל מאכן א הענטל פאר די basket, דארף ער האבן א שטיקל שטריק צו קענען ארויפלייגן און מאכן פון דעם א הענטל, אזוי גרויס דארף קען די חבל זיין. גמי, גמי איז מער א דינע א דינטשיגע גראזל, וואס דארט נוצט מען עס פאר אנדערע זאכן, איז כדי לעשות טלאי לנפה ולחבורה, דאס איז פאר א זיפ, דאס דארף מען האבן א קלענערע א שוואכערע און יענץ א קלענערע שיעור. רבי יהודה אומר כדי ליטול ממנו מידת מנעל הקטן, כדי קענען ארויפצולייגן צו check ן די size פון א קליינע יונגל, וואס די קליינע יונגל גייט אין חדר, מען דארף אים קויפן שיך, וויל נישט עס ארויסנעמען פון חדר און גיין מעסטן זיין שיך, איז מען געגאנגען צופרי, מען האט גע check ט מיט א גראזל ווי גרויס די שיך איז, זאג עס נישט הויך פאר די קינדער ווייל זיי ווילן נאך ארויסגיין פון חדר, זיי ווילן נישט די trick, but basically מען האט גענומען א size פון די גראז, מען האט עס געשניטן פונקטליך, מען איז געגאנגען צו שיך store, מען האט געזאגט אזוי גרויס דארף איך האבן די שיך פאר מיין קינד, אזוי האט די קינד ווייטער געקענט גיין אין חדר און מען האט געקענט מעסטן די שיך. נייר, נייר איז paper, כדי לכתוב עליו קשר מחסן, ס'איז אמאל געווען אזוי ווי א E-ZPass, נאר עס איז נאך פאר געווען E-ZPass האט עס אויפגעכאפט, מען איז אריבערגעגאנגען צו א bridge, מען האט געדארפט באצאלן taxes, האט מען באצאלט let's say א coin, און זיי האבן באקומען א קליינע receipt, א קליינע צעטל, וואס האט געשריבן אויף דעם באצאלט, און מיט דעם איז געווען א פיצי צעטל, מען איז אריבערגעגאנגען האט מען עס געוויזן פארן guard דארטן, און דאס איז געווען די סימן אז מען איז שוין א באצאלטער. והמוציא קשר מחסן, און איינער וואס נעמט ארויס א קשר מחסן, חייב, דאס מיינט אז אפילו אזא קליינע פיצי paper איז שוין חייב. נייר מחוק, א קליינע נייר מחוק, וואס איז א נייר מחוק? אפגעמעקטע פאפיר וואס איז שוין נישט ראוי צו שרייבן, איז ווי גרויס? כדי לכרוך על פי צלוחית קטנה של פלאיוטן. פלאיוטן איז געווען א perfume bottle וואס מען פלעגט לייגן אזוי א שטיקל פאפיר און אזוי האט מען עס פארטייטנט אזוי, איז די פיצי קליינע paper הייסט שוין אויכעט משנה ג' עור, עור איז פעל, אדער וויאזוי מען הייסט עס לעדער, לעדער, כדי לעשות קמיע, מען האט גענומען א קמיע א קליינע צעטל און מען האט ארום גענומען ארום דעם מיט לעדער, אזוי קליין איז שוין איז שוין טאר מען שוין נישט ארויסטראגן. קלף, קלף איז לעדער, איז איך מיין parchment, כדי לכתוב עליו פרשה קטנה שבתפילין, צו ארויפשרייבן מיט דעם די קלענסטע פרשה אין תפילין, זאגט ער וועלכע? שהיא שמע ישראל, וואס דאס איז שמע ישראל, דאס איז די קלענסטע פרשה. פרעגט די תוס' יום טוב, וואס הייסט יעדער ווייסט אז דאס איז די קלענסטע פרשה פון לייגן תפילין שמע ישראל, וואס דארפסטו דאס ארויסזאגן דא? נאר ס'איז דא א הלכה אז איין הלכה אז איין פרשה איז מעכב, אויב איין פרשה פעלט איז מעכב, מ'דארף האבן אלע פיר פרשות, אז נישט הייסט עס נישט קיין תפילין. וואלסטו געוואלט מיינען אז פרשה קטנה שבתפילין, ווען הייסט עס תפילין נאר ווען ס'איז דא אלע פיר פרשות, וואלט איך געוואלט מיינען ס'איז גענוג גרויס אז מ'זאל קענען שרייבן אלע פיר פרשות, זאגט ער די דווקא ניין מ'רעדט דא פון שמע ישראל. דיו, ווי גרויס דארף זיין די טינט כדי לכתוב שתי אותיות, צו קענען שרייבן צוויי אותיות, כחול, כחול איז אזא מין perfume, eye makeup, כדי לכחול עין אחת. פארוואס? ווייל ס'איז געווען צניעות'דיגע פרויען וואס זיי פלעגן אראפדעקן איין אויג, אזוי געמאכט אזא טיכל אראפ איין אויג אזוי, און די אנדערע אויג וואס איז געווען exposed האט מען זיי געפארבט. so קודם זעט מען אז פארבן די אויגן איז געווען א צניעות'דיגע זאך. מען פלעגט יא פארבן די אויגן כדי נאר די אויג, די איין אויג וואס איז ונח מצא חן בעיני, מיט איין אויג. ס'איז געווען אזוי, לכחול עין אחת. משנה ד', דבק. דבק איז אזא ליים וואס איז געמאכט צו קלעבן, כדי ליתן בראש השבשבת. דאס איז כדי ארויפצולייגן אויף די שפיץ פון א צווייגעלע וואס מען כאפט אויף דעם פייגלעך, האט מען געלייגט ס'איז געווען א שטארקע דאס, און ווען די פייגל זעצט זיך ארויף ווערט עס צוגעקלעבט אזוי ווי א mouse trap כאילו. זפת איז פעך, וגופרית און שוועבל, כדי לעשות נקב, כדי צו מאכן א לעכל, ווען מען צעלייגט, מען לייגט עס אריין אין א שמאלע פלעשל זילבער, קלעבט מען צו די עפענונג פון פלעשל מיט פעך אדער מיט שוועבל, און די cover כדי עס צוצומאכן, דאס איז די שיעור. שעוה, וואקס, כדי ליתן על פי נקב קטן, צו א קליינע, קלעבן א קליינע לעכל, רש י, די גמרא זאגט שוין אז מ'מיינט דא פון א קליינע קריגל וואס מ'מאכט וויין, וואס האט געהאט א לאך, ס'זאל נישט שפילן, האט מען אריינגעלייגט שעוה, וואקס, דאס זאל עס פארדעקן. חרסית איז אזוי ווי חרוסת, but נישט מיט מיט עפל און ליים, נאר חרסית איז צוקלאפטע ציגל ליים. פארוואס הייסט עס חרוסת אונזער חרוסת? ווייל ס'איז צוגעגליכן צו דעם חרסית. חרסית איז צוקלאפטע ציגל ליים וואס מ'נוצט פאר building. כדי לעשות פי כור, כדי צו מאכן די עפענונג פונעם שמעלץ אויוון, של צופי זהב, די פון די גאלדשמידן, די עפענונג פון די אויוון וועלכע גייט אריין אין די בלאזער אויפצובלאזן די פייער אין די אויוון, און געמאכט פון ציגל-ליים. רבי יהודה אומר כדי לעשות פיטפוט, פיטפוט איז צו מאכן א קליינע פיסל, און צו געדענקען די נאמען איז פיט פיט, פיט פיט, א קליינע פיסעלעך פונעם אויוון. כסובין איז קליין כדי ליתן על פי כור, וואס מען געדארפט ארויפלייגן אויף די עפענונג פון די שמעלץ אויוון, של צופי זהב פון די גאלדשמידן. סיד איז קאלעך, כדי לסוד קטנה שבבנות, כדי אראפצושמירן די קלענסטע פון די טעכטער. אמאל פלעגט מען אפשמירן די skin פון די יונגע מיידלעך כדי זאלן ווערן מער adult, זאלן developed ווערן. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט כדי לעשות כלכל, צו פארקלעבן דעם שלייף, דאס כדי אראפצולייגן די האר פון די שלייפן. רבי נחמיה אומר, כדי לעשות אנדיפי, איז נאך אביסל נידריגער ווי דעם, דאס מאכט די האר פון אונטער די שלייפן, whatever דאס איז געווען, היינטיגע צייטן טוט מען שוין נישט דאס. משנה היי, אדמה איז רויטע ליים. כחותם המרצופים, פאר א סטעמפל פון גרויסע זעק וואס מען טראגט אין זיי סחורות אין די שיפן, און מען פארמאכט זיי, מען פארזיגלט זיי מיט רויטע ליים, אז פרעמדע מענטשן זאלן עס נישט עפענען, ווען ס'קומט אן, מען זעט עס איז נאך פאר'חתמ'עט, ווייסט מען nobody touched it, און מען קען עס נוצן. דברי רבי עקיבא, זאגט רבי עקיבא, חכמים אומרים, כחותם האיגרות, ווען מען האט געמאכט א זעלבע זאך מיט א envelope, ווען מען האט עס געשיקט האט מען עס פארזיגלט אויך מיט א, עפעס צו ווערן א קלענערע size, מען האט געלייגט אביסל, מען האט עס פארסטעמפלט, אזוי ווען ס'איז אנגעקומען האט מען געוואוסט קיינער האט עס נישט געעפנט. זבל איז מיסט, וחול הדק און דינע זאמד, כדי לזבל איז אזויפיל וויפיל מ'דארף צו באמיסטיגן קלח של כרוב, אזא קרויט גרויס. דברי רבי עקיבא זאגט רבי עקיבא, חכמים אומרים כדי לזבל כרישא, צו באמיסטיגן א גרינע קנאבל, צו א קלענערע שיעור. חול הגז דאס איז דיקע זאמד, כדי ליתן על מלוא כף סיד, כדי ארויפצולייגן אויף א פולן קאלעך לעפל. די גמרא טייטשט וויפיל זאמד דארף מען האבן כדי צו מאכן קאלעך אין א פולן קאלן לעפל. וואס די ארבעט איז באנוצט ביים אויסקאלעכן א הויז, און מען פלעגט אריינמישן אין דעם זאמד, פון דעם דורך דעם איז געווארן בעסער, היינט איז נאך אויך דא, האב איך געזען אין Italy, וויאזוי מען paint די outside פון די הויז, היינטיגע צייטן איז דא ווי הייסט עס נאר דא stucco, right? So ס'איז דא מענטשן וואס זיי מאכן stucco און נאכדעם paint ן זיי די stucco, די פראבלעם וואס געשענט איז אז ווען ס' chipped away זעט מען די color, די original color. וואס האבן זיי געטון איז, וואס זיי טוען איז דארטן האב איך געזען אין Venice, אז זיי מישן אריין די paint color אין די stucco, און נאכדעם וואס זיי לייגן ארויף, נישט חילוק וויפיל ס'טשיפט זיך אוועק, בלייבט די color דארטן. תליונה. קנה, א קנה איז אזא שטעקעלע וואס איז א רור אזוי, כדי לעשות קולמוס, כדי צו מאכן פון דעם א pen. ואם היה עבה, אויב ס'איז געווען אזא דיקע, או מרוסס אדער צושפאלטן, און מ'קען שוין נישט מאכן קיין pen פון דעם, איז כדי לבשל בו ביצה קלה שבביצים. די גרינגסטע איי, וואס איז אזא אייער וואס אונז האמיר פון די הינער, איז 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 האט מען אפגעקאכט, מ'האט געמאכט אזא פון די קליינע האלץ האט מען אנגעצינדן א פייער, כדי צו מאכן אנהייצן אז מ'זאל קענען מאכן, ס'ווערט שנעל אפגעקאכט, so אזא מין דאס. טריפה אויסגעמישט מיט אויל און סיענע באלפס, ס'מוז זיין אז ס'איז שוין אויסגעמישט מיט אויל און אריינגעלייגט אין א אין א pan וואס איז שוין אנגעווארעמט פון פריער, דאס מיינט צו זאגן נישט אז מ'דארף יעצט אז ס'איז מער אזוי גרויס ווילאנג מ'ווארט יעצט ווילאנג ס'ווארעמט זיך אן, נאר ס'איז שוין אנגעווארעמט און דאס אזוי קליין דארף עס זיין. די שיעור איז אפצוקאכן פון די איי אזוי גרויס ווי א קרויגרעס א גרויגרעס. משנה ו', עצם, א ביין, כדי לעשות תרווד, צו מאכן א לעפל. נו נו האסט א תרווד? פאר די זופ? גענומען א ביינדל און געמאכט פון דעם א לעפל. מורא'דיג. מ'האט געווען creative געווען חברה אמאל. רבי יהודה אומר כדי לעשות ממנו כף, צו מאכן א די שליסלעך פלעגן האבן אזעלכע ציינער אזוי ווי די ציינער פון די שליסלעך האט מען געמאכט פון דעם זכוכית גלאז כדי לגרור בו ראש הכרכר, ווען מען האט גענומען די, מען האט געמאכט די די שתי וערב, מען האט געוועבט, איז די די לעפל וואס איז געגאנגען אהין צוריק געדארפט זיין שארף אזוי, אזוי צווישן דאס, האט מען עס געשארפנט מיט א גלאז, so דער אזוי קליין ווי דער גלאז. צרור אבן, א שטיינדעלע כדי לזרוק בעוף כדי צו ווארפן פאר א עוף אוועקצוטרייבן. אבער רבי אליעזר בר יעקב זאגט ניין, ווייל א עוף האט מען נישט געדארפט דאס טון, א עוף גייט מיט פלען אזוי שיץ און ס'וואקט אוועק. אבער א בהמה, א raccoon, א קאצעלע, האט מען יא געדארפט א שטיינדל, אזא מין, אזא מין שטיינדל. משנה ז', חרס, חרס איז א שארבן כדי ליתן בין פצים לחבירו, כדי אריינצולייגן צווישן ברעטער, ווען מ'לייגט ארויף איין ברעטער אויפן צווייטן ס'זאל זיך האלטן גראד, ס'זאל נישט דארפן אריינהאקן איינער ביים צווייטן, ווען מ'מופט זאכן לייגט מען אזוי צווישן דעם און דעם. רבי דברי רבי יהודה, רבי מאיר אומר כדי לחתות בו את האור, מ'זאל קענען שארן דערמיט די ברענענדיגע קוילן. רבי יוסי אומר, רבי יהודה, רבי יוסי אומר, רבי יוסי זאגט, כדי לקבל בו רביעית, כדי מ'זאל קענען ארייננעמען זיך א רביעית. אמר רבי מאיר, האט רבי מאיר געזאגט, אף על פי שאין ראיה לדבר, זכר לדבר, ס'איז נישטא קיין ראיה אבער א זכר איז דא, שטייט אין פסוק אין ישעיה ולא ימצא במחיתתו חרש, וועט זיך נישט געפינען. עס וועט נישט זיין צווישן זיינע צעבראכענע שטיקער קיין שארבן, חרס, לחתוך אש מיקוד, צו שארבן פייער פון פייער פלאץ, זעט מען דא די אז אז מען נוצט די די size. אמר רבי יוסי משם ראיה, איז דארטן א ראיה? שטייט ולחצוב מים מגבע. אדער דא נאך א אנדערע פשט זאגט משם ראיה, פון דארטן איז טאקע א ראיה צו מיר אז א שארבן איז חשוב ווען מען קען דערין אפילו נאר שעפן וואסער, ווייל שטייט דארט ווייטער ולחשוב מים מגבע, צו שעפן וואסער פון א גריבל, זעט מען דערפון אז דער פסוק באטראכט אויך א שארבן מיט וועלכע מען קען שעפן וואסער פאר א חשוב'ע זאך. זאגט די גמרא, שבת קי"ח עמוד ב'. אמר רב יהודה, האט רב יהודה געזאגט, כל אמר רב יהודה אמר רב, האט רב יהודה געזאגט נאכן רב, כל המענג את השבת נותנין לו משאלות לבו. ווער ס'האט הנאה, ווער ס'האלט שבת בכבוד'יג, געבט מען אים אלע משאלות לבו, שנאמר וואס עס שטייט, והתענג על השם ויתן לך משאלות לבך. אין תהלים זעט מען אז עס טוט מען א עונג, וועלכע עונג רעדט מען דא? פרעגט די גמרא עונג זה איני יודע מאי, וועלכע עונג רעדט מען דא? פון ווי ווייס איך וואס עונג איז? כשהוא אומר וואס שטייט אין ישעיה, וקראת לשבת עונג, הוי אומר, זעה איך אז עונג מיינט זה עונג שבת, א עונג, מען גייט מען מאכט פאר עונג, עונג שבת, מאכט מען candies און lollies אדער וואס, אז עונג שבת יעדן איינעם, יעדער איינער טוט עונג שבת וואס מאכט אים happy. במה מענגו, מיט וואס איז מען, מיט וואס איז מען מענג דעם שבת? רב יהודה בריה דרב שמואל בר שילת משמיה דרב אמר, בתבשיל של תרדין, מיט א געקעכטס פון צוויקל, מאכט א בארשט אזוי ווי, ודגים גדולים און גרויסע פישן, וראש השומן און קעפ פון garlic. מיר האבן ליב היינט מ'לייגט א ווארפט אריין א קאפ garlic און און קוועטשט מען עס אזוי ארויס. כבוד שבת קודש, עונג שבת. רב חייא בר אשי אמר רב, אפילו דבר מועט, ס'מוז נישט זיין קיין גרויסע געקעכטסן מיט אלע זאכן. ולכבוד שבת עשוי, anything וואס ער טוט, ער מאכט א קליינע געקעכטס, ער מאכט עפעס, אבער ער זאגט לכבוד שבת, הרי זה עונג, איז שוין א עונג. מאי היא, פון וואס רעדט מען פון א קליינע זאך? אמר רב פפא, כסא דהרסנא, אזא קליינע הערינגל, אזא שמאלץ הערינג אדער מיט א אנדערע מין פישל וואס מען גענוצט צו מאכן לכבוד שבת קודש. אמר רב חייא בר אבא אמר רב רבי יוחנן, כל המשמר כל המשמר שבת כהלכתה, איינער וואס היט שבת ווי עס דארף צו זיין אפילו עובד עבודה זרה כדור אנוש, אפילו ער איז געווען א עובד עבודה זרה אזוי ווי כדור אנוש, מוחלין לו איז מען אים מוחל, שנאמר וואס עס שטייט, אשרי אנוש יעשה זאת, ובן אדם. ס'שטייט דארטן אין פסוק דארטן, מחללו, ס'שטייט מחללו, אל תקרא מחללו, נישט מחללו, אלא מחול לו, ס'איז א ווארט פון צוויי ווערטער, מחול לו, מ'איז אים אלעס מוחל, אז ער קען האלטן שבת מיט א געשמאק, איז מען אים מוחל אלע עבירות. אמר רבי יוחנן, האט רבי יוחנן געזאגט, בשם רבי שמעון בר יוחאי, אין די נאמען פון רבי שמעון בר יוחאי, אלמלא משמרים ישראל שתי שבתות כהלכתם מיד נגאלין, לשמרי ישראל שתי שבתות מיד נגאלין, אז מען היט צוויי שבתים צוזאמען ווערט מען אויסגעלייזט, אויב מען היט צוויי שבתים צוזאמען ווערט מען אויסגעלייזט. אוי אוי אוי, דאס איז די ניגון אוי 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 אוי. שנאמר וואס עס שטייט אין פסוק, כה אמר ה' לסריסים, אזוי האט דער אייבערשטער געזאגט פאר די סריסים וואס האבן נישט קיין קינדער, אשר ישמרו שבתותי, וועסט היטן מיינע קינדער, מיינע שבתים, שבתותי איז צוויי, וכתיב בתריה נאכדעם שטייט והביאותים, והביאותים אל הר קדשי, איך וועל זיי ברענגען צו מיין הייליגע גבר, און וועט ברענגען עולותיהם וזבחיהם, וואס מיינט זאגן דער אייבערשטער וועט ברענגען די גאולה. מיד נגאלין. ר' חנינא מיעטב, ר' חנינא האט זיך אנגעטון וקרע אפניא דמעלי שבתא, ער האט זיך אנגעטון שבת'דיגע קליידער, שטריימל בעקעטשע, מסתמא, ר' חנינא מסתמא געהאט עפעס שבת'דיגע קליידער, איך גלייב נישט ס'איז געווען, וואס איז געווען די שבת'דיגע קליידער, ס'איז געווען א שבת'דיגע רעזשוואלקע, א שבת'דיגע בעקעטשע, שבת'דיגע היטל, א שבת'דיגע שטריימל, ס'איז געווען א שבת'דיגע לבוש. וקא אפניא מעליא שבתא, און איז געגאנגען שטאנען פרייטאג צונאכטס, אמר האט ער געזאגט. בואי ונצא לקראת שבת המלכה, קום לאמיר ארויסגיין אקעגן דעם מלכה שבת, איי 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 דיי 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 באם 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 באם. רבי ינאי לבש מנאי מעל השבת, רבי ינאי האט זיך אנגעטון די בגדי שבת נאך ערב שבת פארנאכטס, ואמר און ער האט געזאגט, בואי כלה, בואי כלה, מיט אזא ליבשאפט, ער האט גערעדט צום שבת הקודש, אזוי ווי כלה, קום אריין, בואי כלה, איך ברענג אריין שבת צו מיר, איך ברענג אריין שבת אין מיין הארץ, קומטס אריין, קומטס אריין. רבי אבהו אבא יוסף אדחקתא דשינה, רבי אבא האט זיך ארויפגעזעצט אויף זיין special, ער האט געהאט א beautiful שטול געמאכט פון ivory, ivory איז היינט illegal, ווייל ס'איז א cruelty און מען דארף הרג'נען א elephant כדי צו קענען נעמען די ביין פון זיי, די husk און די ציינער, און אמאל איז עס געווען, אמאל מיין איך צו זאגן ביז אין די nineteen sixties seventies איז עס געווען א גאר חשוב'ע זאך, די רייכע מענטשן האבן עס געהאט אלס mantels ביי די. לעבן וואס? לעבן די באק הערש, יא לעבן די. די אלע זאכן טעלעפאן פארשטייט עס נישט but כ'ווייז א picture פון א יא. און נאכדעם איז געווען די עלעפאנט שטיינער פלעגט מען מאכן פון דעם jewelry אדער jewelry boxes אדער אפילו היינט קען מען נאך באקומען ivory זאכן but ס'איז illegal אזוי ס'הייסט נישט ethical אזוי but ס'איז געהייסן א חשוב'ע זאך. און ער האט זיך געזעצט אויף דעם שטול, וואס איז געווען זיין שבת'דיגן שטול, אבער נישט נאר דאס, כדי וואס ער האט געטון דארט אין מושב נירא, ער האט אנגעהיצט די אויוון, וואס דאס איז געווען א ביליגע דזשאב, וואס פלעגט, דאס פלעגט געווענליך די די קוימען קערער, די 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 שמש, די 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 הויז בחור, פלעגט זיין busy מיט דעם, און זיך שמוציג מאכן מיט דעם, ער האט special געברענגט זיין, מען ברענגט אריין דעם רבינ'ס בענקל כדי מען זאל קענען אנצינדן די פייער, ווייל ס'איז לכבוד שבת, לכבוד שבת איז שוין א גאר אנדערע מעשה. רב ספרא מכריך רישא, ווען מ'האט געדארפט פארברענען דעם קאפ פון די די האר פון די קאפ פון די פון די animal, איז רב ספרא אליינס, ער האט נישט געווארט די משרתים זאלן קומען, ער האט אליינס געגאנגען און האט אפגעבראטן דעם קאפ פון פון דעם דאס. רבא אה רבא מלח ער האט געזאלצן שביתה, ער האט גענומען דעם שביתה פון אייער פריינט אייער ידיד משה, מיין חבר, מיין ידיד, און חבר און ידיד פון גאנץ כלל ישראל, וואס ער האט שוין היינט מפרסם געווען די ענין פון עונג שבת, צו נעמען א שביתה, א פיש, סתם א פיש איז א פישל, א שביתה קומט מיט א ברעטל, מען מאכט דעם drop, ווער ס'האט שוין געזען אמאל, קען זען אז ער האט אזא שביתה, אז ער גיבט עס א drop אזוי אראפ, פפפ, ס'געט א קלאפ, ס'שרייט אויס אין די גאנצע וועלט, ס'איז שבת היינט! שבת זאגט תוס' המדרש! זאגט ער, ס'קומט א שבת, ס'קומט עונג שבת, און ער גייט מיט אזא ליבשאפט, ער גייט ארום, ער רעדט צום סאטמארער רבי'ן האט ער אויך גערעדט וועגן זיין שביתה, וואס געבט א הכשר דערויף, און די שביתה, ער גייט ארום העלפן אידן צו האבן עונג שבת, זאגט מען אז רבא, 2000 יאר צוריק, האט שוין געזאלצן פישלעך, ער האט שוין געמאכט דעם שביתה, ס'ווערט נאר צוריק מחדש היינטיגע דורות, מענטשן זאלן כאפן אז דער פיש איז נישט סתם נאך א זאך אויף די menu, ס'איז א פיש לכבוד שבת, מ'לייגט אריין די נשמה, מ'לייגט אריין די הארץ אין דעם. איז רבא אליינס האט נישט געווארט אויף קיינעם אנדערש זאל אים אונטערברענגען די orders, ער האט אליינס געזאלצן דעם שביתה, נאר היינט שטייט דאך אויך אין הלכה אז מ'דארף לערנען אליינס מיט די קינדער, און נישט יעדער קען עס afford ן, שיקט מען, נישט יעדער קען לערנען מיט די קינדער, שיקט מען איינער, מ'צאלט געלט פאר איינעם אז יענער זאל לערנען מיט די קינדער, זעט מען אז ס'האט אויך א חשיבות אז מ'צאלט פאר יענעם זאל זיי לערנען, so איינער וואס קען נישט מאכן אליינס דעם שביתה, איז דא צו וועם צו גיין צו מאכן דעם שביתה. רב הונא מדליק שרגא, מארגן וועט זיך עפענען א נייע קאמפאני שרגא, איך צינד די לעכט פאר דיר, רב הונא האט אליינס געצינדען די לעכט, אויף דעם איז שוין דא אזויפיל וואס זיי פרעגן דעם, פארשטיי נישט, צינדן די לעכט, ס'איז דא איין מצוה וואס די פרויען האבן באקומען און דאס גייסטו אוועקנעמען? איז דא אסאך תירוצים אויף דעם, איין תירוץ איז אז רב הונא האט געצינדן די לעכט פארדעם, אזוי ווי די טאטע צינדן אן און מען ברענט עס אויס, דאס איז אנגעגרייט. צווייטע פשט איז, זיין ווייב איז נישט געווען אינדערהיים, ס'איז געווען עפעס א שבת gathering ערגעץ, און ער האט עס אליינס געמאכט. די דריטע פשט איז געווען אז, קוקטס אריין אלע מפרשים, און טוט זען אז רב הונא האט געצינדן די לעכט דא, אבער ער האט זיך ער האט זיך אוועקגעגעבן דערפאר צו קענען אנצינדן די לעכט כבוד שבת קודש. רב פפא גדיל פתילתא, רב פפא איז געגאנגען און ער האט גענומען די קנויטן און ער האט געמאכט פון דעם, ער האט גענומען אזעלכע קליינע וואטע, געמאכט פון דעם די קנויטן, ס'זאל זיין שיין, ס'זאל ברענען גוט. רב זירא מצתת צתיתא, ער פלעגט נעמען די קליינע דינע האלצעלעך צו אנצוצינדן געשפאלטן די האלץ לכבוד שבת, צו מאכן א פייער אין אויוון צו קאכן דערויף לכבוד שבת, האט ער אליינס אנגעהייצט און אנגעקאכט. ר' נחמן בר יצחק! דינג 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 דינג. ר' נחמן בר יצחק מחטא ואיל מחטא ונפק. ער האט ארומגערודערט, ער איז אריינגעגאנגען, ער איז ארויסגעגאנגען, און ער האט געטראגן און געברענגט לכבוד שבת, געווארפן די boxes ארויס, געשיקט די boxes אריין. ער האט ארומגערודערט, געמאכט clean לכבוד שבת. און ער פלעגט זאגן, מען האט אים געפרעגט, ר' נחמן בר יצחק הייליגער רבי, שלעפט מען אליינס, ס'איז דא משרתים פאר דעם, אמר האט ער געזאגט, אילו מקללני רבי אמי ורבי אסי, מיינע הייליגע רעבעס רבי אמי און רבי אסי וואס איז געווען זיין רבי, זאגט מען זאגט מיך יעצט רבי אמי און רבי אסי קומט יעצט הער, ווארט איך אויף א משרת דא? מי לו את אתכפתא קמיה וואלט איך נישט גענומען אויף מיינע אקסלען און ארויף גענומען אלעס, איך וואלט אליינס אנגעגרייט, איז כל שכן וכל שכן שבת קודש, איז זיכער וועל איך מיך מטריח זיין פאר דעם. אזוי זעט מען דא אז זאכן וואס ס'זאל גע sound ן ווי דאס וואלט מען געדארפט געבן פאר די משרת, ער זאל פארברענען די קאפ, ער זאל אנגרייטן דעם פיש, און ער זאל דאס טון, ער זאל, איז די צדיקים האבן זיך דווקא מקפיד געווען צו מאכן אליינס, און טאקע ווער ס'איז שוין אמאל געווען ביים רעבן אין שטוב ווייסט אז איך שטעל צו א פעסטא וועגן פעסטא רבי, און א sourdough וועגן די זויערטייג, און וואס נאך מאך איך אראבישע Tunisian dips וכו' וכו', דאס איז שוין א גאבע על גאבע וואס די רעבעצן מאכט לכבוד שבת קודש, לייגט מען צו א האנט, ס'האט אן אנדערע טעם ווען מ'עסט א אייגן שטיקל עסן, אזוי ווי די בחורים דא ווייסן אויכעט, די וואס די בחורים האבן דא שבת סעודות, מאכן זיי אלעס אליינס די סעודות, און זיי שטעלן צו פון אנהייב ביזן סוף, אלעס איז היימיש געמאכט, אפילו די cured fish, wow! אברהם יואל די cured fish? איך דארף האבן געהעריג די recipe. דו ביסט נישט פשוט, נישט פשוט, מ'רעדט וועגן שביתה, הא דאס איז שביתה VIP, ס'א גאבע. שוין, אויך מיטן העלצל, מיט די העלצל, די גאנצע זאך שוין, דו ביסט אויף צרות. ער דארף נישט וויסן דערפון, ס'איז נאר צווישן מיך און דיך. דאס איז חוץ פון אלע גוטע זאכן וואס ער קען, ער איז א טויגליכער פון אלע זייטן. ער איז ממש פון די טויגליכע, נישט פון די טויגליכע, ער איז דער טויגליכער פון וואס מ'רעדט. שוין, יעצט, יעצט גייען מיר אריין דא אין זוהר הקדוש, וישלח, דף קס"ו, עמוד א'. וישלח יעקב מלאכים, יעקב האט געשיקט מלאכים, ער האט initiated דא א situation. ס'טייטש בעצם יעקב און עשו האלטן אינמיטן א deep און long lasting brotherly fight. ס'ציט זיך שוין דאס וויפיל יאר? at least וויפיל יאר? 14 at least, but ס'געווען נאך נאך אפאר יאר וואס איך געארבעט צו בלייבן, ס'געווען א היפש אפאר יאר, און ס'איז שוין שטיל, ס'איז שוין שטיל געווען, ס'איז שוין שטיל יעצט אלעס, מ'האט געווארפן, מ'האט צובראכן, אלעס איז שטיל יעצט. איז פארוואס, וואס קאכסטו אויף א קעסל יעצט? וואס דארפסטו יעצט אנצינדן נאכאמאל דעם פייער? וואס שיקסטו יעצט? וואס איז געשען יעצט? וואס האט אים גע trigger ט אז ער מוז יעצט גייט מאכן א, מ'גייט זיך איבערבעטן מיטן ברודער? ס'האט זיך בעצם וואלט געדארפט זיין אז ס'איז שוין שטיל געווארן, עס איז שוין בארואיגט אביסל, יעצט רעד נישט קיין ווארט, זיי שטיל, מאך נישט קיין גארנישט. פרעגט אזוי פרעגט דער הייליגער זוהר. אמר רבי אבא, האט רבי אבא געזאגט, וכי אמאי איתער איהו לגבי דעשו, פארוואס האט ער זיך דא אויפגעוועקט צו קענען דא שיקן שליחים צו עשו? וטב הוה ליה, לכאורה וואלט דאך געווען בעסער לאשתוקי מיניה צו זיין שטיל וועגן דעם. אלא נאר, זאגט דער הייליגער זוהר הקדוש, אמר יעקב, יעקב האט געזאגט, ידענא איך ווייס, דעשו חייש ליה לקרא דאבא. עשו איז מכבד, עשו זארגט זיך פאר די כבוד פונעם טאטן, וויאזוי ווייס איך דאס? ווייל אין פסוק שטייט, איך קען נישט ווארטן ווילאנג דער טאטע וועט שטארבן און דעמאלטס וועל איך אים אומברענגען. וואס ווארטסטו ביז דעמאלטס? נישט געוואלט מצער זיין די טאטע. so אז ער האט געוואוסט אז ווילאנג די טאטע לעבט גייט ער אים נישט גארנישט טון, ולעולם לא ארגיז קמיה, און ער וויל אים קיינמאל נישט וויי טון, ער וויל נישט אויפרעגן. והא ידענא און כ'ווייס, הואיל ואבא קיים, ווילאנג די טאטע לעבט, לא מסתפינא מיניה, האב איך נישט מורא פון אים אז ער וועט מיך מזיק זיין. אבל השתא דאבא קיים יעצט, ווען, האט ער געזאגט יעצט ווען די טאטע לעבט נאך, בעינא לאתפייסא עמיה, איך מוז זיך יעצט איבערבעטן מיט אים, ווייל יעצט גייט ער מיך נישט וויי טון, ער גייט מיך נישט הרג'נען, ווייל ער וויל נישט מצער זיין די טאטע, איז יעצט די איינציגסטע בעסטע chance איך זאל קענען זיך איבערבעטן מיט אים מיד, וישלח יעקב מלאכים לפניו. וישלח יעקב מלאכים, רבי שמעון פתח ואמר, רבי שמעון האט אנגעהויבן דעם פסוק וואס שטייט אין משלי, טוב נקלה ועבד לו, ס'איז בעסער צו זיין אז ער אראפגענידערט און אראפגעשלייפט ועבד לו, אבער ער האט א עבד מיט אים, ממתכבד, פון איינער וואס האלט זיך גרויס און איז זיך א מכובד'יגער, אבער וחסר לחם ס'פעלט אים ברויט. האי קרא אייצר הרע איתמר. דער פסוק איז געזאגט געווארן אויפן יצר הרע בגין דאיהו מקטרגא תדיר לגבי בני אנשא. דער מענטש, דער בעל דבר, דער יצר הרע, ער פרובירט אלעמאל אנצורייצן שטענדיג די מענטשן צו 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 זינדיגן, ויצר הרע איהו ארם ליביה ורעותיה דבר נש בגאותא, וויאזוי מאכט ער א מענטש זאל זינדיגן? ער הייבט אויף די הארץ פון יענעם און ער מאכט זיך יענעם זאל גרויס זיך האלטן, און ער זאל זיך האלטן אינגאנצן מיט זיין גאווה מיט זיין ego, ואזיל אבתריה, און נאכדעם קומט ער צו אים, מסלסל שעריה ברישיה, מאכט זיך אזוי שיין די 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 זיינע האר מיט זיין קאפ, ער מאכט אזוי עד ער מאכט אים אזוי דאס עד דאיהו אתגאי עליה, ווילאנג ער האלט זיך אזוי גרויס, ומשך ליה לגיהנם, און ער שלעפט די יצר הרע האלט זיך אזוי, ברענגט אים אריין און שלעפט אים אריין אין גיהנום אריין. אבל, דא קומט אריין דער פסוק טוב נקלה, ס'איז בעסער אז, וואס הייסט טוב נקלה? האי דלא אזיל אבתריה דיצר הרע, דער וואס גייט נישט נאך די יצר הרע, ולא אתגאי כלל, דורך דעם וואס ער פאלגט נישט די יצר הרע און ער ווערט נישט גרויס ביי זיך. און וואס דען? פארקערט, ומעיך רוחיה וליביה רעותא לגבי קודשא בריך הוא, ער איז זיך מכניע און ער האלט זיך נידריגער און ער ווייסט ער איז זיך מכניע פארן הייליגן באשעפער. וכדין, דעמאלטס וואס געשענט איז, אזוי ווי מיר האבן שוין געשמועסט, ההוא יצר הרע מתהפך לעבד לו, ווערט ער א עבד פאר אים און ער דינט אים און ער, ס'טייטש ער קאנטראלט over די יצר הרע. די יצר הרע קומט אים זאגן זאגט ער נע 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 זעץ זיך אראפ, איך ווייס וואס איך טו, לאז מיך עס טון אויף מיין אופן, אבער דו מוזט דאך אויף דיין האר, נע לאז מיין האר, איך בעט דיך. ער געבט אים אזא ווארף אראפ אזוי, דלא יכיל לשלטאה עלוי, ער קען נישט שולט זיין אויף אים. נאר וואס דען פארקערט, והאי בר נש, דער מענטש, שליט עלוי, ער איז שולט אויפן יצר הרע, כמה דאת אמר, אזוי ווי עס שטייט אין פסוק, ואתה תמשול בו, דו וועסט מושל זיין אויף דעם בעל דבר. דאס איז די ערשטע חלק פון די פסוק, ס'איז בעסער אזוי מ'זאל זיין טוב נקלה ועבד לו און די יצר הרע זאל זיין אן עבד פאר אים, ממתכבד כמו דאמרן, וואס הייסט ממתכבד? דאיהו עוקר גרמיה. אזוי ווי צו האבן געזאגט אז דער וואס איז מכבד פאר זיך אליינס, וואס טייטש, מסלסל בשערי', ער מאכט זיך די האר, אתגאי ברוחיה, ער האלט זיך גרויס מיט זיין מיט זיין רוח אזוי ואיהו חסר לחם, אזא איינער ווערט אנגערופן א חסר לחם, וואס הייסט חסר לחם? חסר מהימנותא, עס פעלט אים אמונה, ס'פעלט אים די השראת השכינה וואס ווערט אנגערופן אמונה, עס ווערט אנגערופן לחם, ווי ווערט עס אנגערופן לחם? כמה דאת אמר, אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק אין ויקרא, לחם אלוקיו, לחם אלוקיהם הם מקריבים. דארטן זעט מען אז די קרבנות וואס מקרב די שכינה ווערט אנגערופן לחם פונעם אייבערשטן. so איינער איז איינער וואס האלט זיך אזוי גרויס און האלט זיך אזוי בכבוד'יג, ער, נעבעך, ווערט אונטערגערוקט און די יצר הרע קאנטראלט אים, און דעמאלטס קיין לחם האט ער נישט, קיין אמונה, קיין צום אייבערשטן איז ער נישט connected. דבר אחר, נאך א פשט איז, טוב נקלה ועבד לו, דאס וואס שטייט אין פסוק טוב נקלה ועבד לו, דא יעקב, רעדט מען פון יעקב, דמעיך רוחיה לגביה דעשו, וואס ער האט זיך אונטערגעדרוקט דארטן יעצט צו עשו, בגין דלבתר ליהוי עביד ליה, אזוי אז ער נאכדעם, יעצט האלט ער זיך דא נידריג, אבער מיט עשו entertain ט זיך דער עשו, אלץ צוליב דעם אז שפעטער וועט ער זיין א קנעכט פאר אים, דאס הייסט עשו וועט זיין א קנעכט פאר אים, וישלוט עלוי, און ער וועט שולט זיין אויף אים, ויתקיים ביה, און דעמאלטס וועט מקוים זיין די פסוק וואס יצחק האט אים געזאגט, יעבדוך עמים, די עמים וועלן זיך פאר דיר דינען, וישתחו לך לאומים, די פעלקער וועלן זיך דיך פאר דיר בוקן. ועדיין לא הוה זימנא כלל, ס'איז נאכנישט געווען די צייט פאר דעם אז עשו זאל ווערן א עבד צו יעקב, אלא בגין דסרק ליה ליעקב לבתר ימיה, נאר וויבאלד די אמת די ברכות האבן גלייך מקוים געווארן, נאר וואס דען, ווייל יעקב האט געמאכט אז די ברכות זאלן מקוים ווערן ביי לבתר ימיה, ביי די end פון די days, ווייל דא הוה מיד נקלה, און נאך דעם האט זיך יעקב געווארן נקלה, ער האט זיך געהאלטן קליין פאר עשו, ער האט זיך אראפגענידערט פאר עשו, אזוי האט ער געזאגט כה אומר לעבדי לעבדו ליעקב, ער זאגט לאדוני לעשו לעבדך, ער רעדט זיך אזוי ווי איך בין דיין קנעכט, ער האלט זיך קלענער דא, האט ער זיך אזוי געמאכט אז כדי אז עשו זאל ווערן נתכבד יעצט, כדי יעצט איז ער געווען נקלה, ווייל דא הוה מיד נקלה, לבתר ההוא דאיהו דמתכבד יהא עבד לו, אזוי אז נאכדעם וועט עשו קענען קודם זיין יעצט, קודם יעצט וועט ער זיין, וועט ער זיך מתכבד זיין אז עשו וועט זיין שפעטער א עבד פאר אים, עבד לו, ההוא דאיהו חסר לחם, יהא עבדא לההוא דיהבי ליה רוב דגן ותירוש, אז זאל נישט ווערן געבענטשט מיט דעם דגן ותירוש מיט וואס יצחק האט אים צוגעזאגט, אזוי ווייזט ער אים, אזוי גייט ער אראפ, גייט ער אראפ און ער נידערט זיך אראפ צו אים, תא חזי קום און זע, על דא, וועגן דעם, בגין דידע יעקב, וויבאלד יעקב האט געוואוסט דאיצטריך ליה לאשתא, אז ער מוז זיך יעצט משפיל זיין יעצט צו עשיו. אז ער דארף האבן עשיו יעצט, איז הפך ליה נקלה, האט ער זיך אזוי געמאכט אזוי ווי ער האט זיך משפיל געווען פאר אים, ויותר חכמה ועקימה עבד בדא מכל מה דעבד לגבי עשיו, און אסאך מער חכמה און depth און deep, עס איז געווען א טיפע חשבון מיט דעם וואס ער האט געטון יעצט, אז ער האט זיך אראפגענידערט צו עשיו, ווייל ער האט געהאט א חשבון מיט דעם, ווייל דורך דעם וואס ער האט זיך יעצט אראפגענידערט צו אים, און ער האט געלאזט עשיו אים קאנטראלן, האט ער מיט דעם באקומען אלע גוטס פון עשיו, עשיו האט געהאט גוטע זאכן וואס ער האט געטון אויך, האט ער אלע זכותים באקומען פון גוטס, און יעקב האט געהאט אויך זאכן וואס איז געווען אזוי שלעכטע זאכן, די רע פון יעקב האט עשיו באקומען, מיט דעם האט ער solidified די יעקב version, די יעקב און די עשיו, דא איז געווארן יעקב complete יעקב און עשיו געווארן complete עשיו, און דאס איז געווען מיט א גרויסע חכמה וואס יעקב האט דאס געטון, דאילו הוה ידע עשיו חכמה דא, ווען עשיו וואלט ווען געוואוסט וואסערע חכמה ער האט אים געטון דא, דאס איז נאך געווען נאך שווערער נאך שטערקער ווי די בכורה, נאך שטערקער ווי די ברכות, דאס איז געווען די מכה בפטיש די גרעסטע זאך, אויב עשיו וואלט געוואוסט די חכמה דא, יקטל ליה לגרמיה וואלט ער זיך אליינס געהארגעט, ולא ייתי לדא ער וואלט נישט געוואלט צוקומען צו דעם וואס ער האט געטון דא. אבל כולא עבד בחכמה ער האט אלעס געטון מיט חכמה, ועליה אמרה חנה, און אויף דעם האט חנה געזאגט השם יחתם ריביו וגומר, דער אייבערשטער צעברעכט די וואס קריגן זיך מיט צדיקים, און ער, ווי שטייט ווייטער דארט, וירם עליהם מן השמים בקולו, אין סוף ימים וועט ער אים דן זיין, און ויתן עוז למלכו, ער האט געגעבן שטארקייט פארן מלך המשיח, וירם קרנו און האט אויפהויבן זיין קרן, צמח דוד עבדך מהרה להצמיח וקרנו תרום בישועתך. זאגט די הייליגע רמב ם, הלכות תלמוד תורה, פרק ד'. אם היה מלמד מפיו לתלמידים מלמד, אויב איינער לערנט אויס פאר אן אנדערע מיט זיין מויל, צו זיין באלערנט מיט זיינע תלמידים, אן א פארטייטשער, plain straight, זאל ער זאל ער אזוי אויסלערנען. ואם היה מלמד על פי מתרגם, אבער אויב ער לערנט צו תלמידים דורך א איבערטייטשער, איז המתרגם עומד בינו ובין התלמידים, זאל זיין אויסגע'חשבונ'ט אזוי, די רבי, די מתרגם אינמיטן, און נאכדעם די תלמידים. והרב אומר למתרגם, די רבי זאגט פאר די זיינע ווערטער פאר די מתרגם, והמתרגם משמיע לכל התלמידים, די מתרגם לאזט עס הערן פאר אלע תלמידים, אויף די שפראך וואס זיי פארשטייען. כשהם שואלים למתרגם, ווען תלמידים ווילן עפעס פרעגן, פרעגן זיי די מתרגם, הוא שואל לרב און ער פרעגט זיי פונעם רעבן, והרב משיב למתרגם, און די און די און די רב ענטפערט פארן מתרגם, והמתרגם משיב לשואל, אזוי ארבעט עס. but בשעת ווען דאס געשענט, זאל מען זיין mindful צו מיט די voice, מיט די tone of voice, נישט צו פארמישן קיינעם, וויאזוי ארבעט עס? מען זאל ארבעטן אז ווען מען רעדט צום רעבן, זאל מען רעדן שטיל, ווען מען רעדט צום מתרגם, ווען דער מתרגם רעדט צו די פאלק, זאל מען רעדן הויך יעדער זאל הערן, ווען ער רעדט צום רעבן, זאל ער רעדן אביסל שטילער, ער זאל נישט רעדן העכער ווי, אזוי איז דא rules וויאזוי מען ארבעט זיך אויס, ולא יגביה הרב קולו יותר מקול המתרגם, דער רבי זאל נישט אויפהייבן זיין שטימע העכער ווי די שטימע פון דער פארטייטשער וואס רעדט צו די תלמידים, ולא יגביה המתרגם קולו בעת ששואל את הרב יותר מקול הרב, ווען ער גייט פרעגן דעם רעבן א question זאל ער נישט פרעגן העכער ווי דער רב פרעגט. אין המתרגם רשאי לא לפחות ולא להוסיף ולא לשנות, דער מתרגם טאר נישט צולייגן און טאר נישט אראפנעמען אדער משנה זיין anything וואס ער האט געזאגט, דארף ער איבערזאגן exactly, אזוי ווי היינט זעט מען אויכעט די די דאלמעטשערס די די טייטשן איבער פון איין פרעזידענט צום צווייטן, מוזן איבערזאגן יעדעס ווארט וואס יענער זאגט, ער קען זיך נישט צולייגן אייגענע ווערטער, נישט קיין חילוק וואס ער זאגט מוז ער עס איבערזאגן. אלא אם כן היה המתורגמן, המתורג'מן, אין אראביש הייסט מתורג'מן, א איבערטייטשער, אלא אם כן היה המתורגמן אביו של חכם או רבו, טאמער דער פארטייטשער איז די טאטע אדער דער חכם זיין רעבן פון די פון די פון די בעל דרשן דא, ער מעג יא צולייגן, ער מעג יא טאמער עס פעלט אויס און ער זעט אז ער איז גרעסער אין תורה, און ער זעט אז וואס ער זאגט איז עס איז שענער און בעסער אויב ער לייגט צו עפעס א פסוק אדער עפעס, דעמאלטס מעג מען אראפנעמען אדער צולייגן אדער פארענדערן זיין רייד. אומר הרב למתרגמן, דער רב זאגט פאר דעם מתרגם, כך אמר לי רבי או כך אמר לי אבא מורי, אזוי האב איך געהערט פונעם רעבן אדער פון מיין טאטן, אבער ער זאגט נישט זיין טאטנ'ס נאמען, ער זאגט נאר אבא מורי, that's it. אבער כשאומר המתרגם הדברים לעם, ווען ער זאגט עס איבער פאר די פאלק, זאגט ער נישט אבא מורי אזוי האט מיין טאטע געזאגט, נאר אומר בשם החכם, ער זאל זאגן די נאמען פונעם חכם, אזוי האט דער הייליגער רבי פון דארטן אזוי און אזוי געזאגט, ער זאל זאגן די נאמען, ומזכיר שמו של אבי הרב או של רבו, ער זאל דערמאנען די נאמען פונעם טאטן פונעם רב אדער פון זיין רעבען. ואומר כך אמר רבנן פלוני, אזוי האט דער יענער רבי געזאגט, אף על פי שלא הזכיר הרב שמו של חכם, כאטש דער רבי אליינס האט נישט דערמאנט די נאמען פון זיין רעבען, וויאזוי מעג מען פארענדערן, שאסור לקרוא את רבו אלא אביו בשמו, ווייל ער, מענטש, דער רבי, ער טאר נישט זאגן זיין רעבענס נאמען אדער זיין טאטענס נאמען, אדער מתרגמן, ער מעג יא דערמאנען. זאגט דער רמב ם ווייטער, הרב שלמד ולא הבינו תלמידים, אויב א רבי האט געלערנט מיט זיינע תלמידים, תלמידים האבן נישט פארשטאנען. לא יכעס עליהם, זאל נישט ווערן אויפגערעגט אויף זיי, ווי געזאגט אין ברוגז, אלא חוזר, זאל איבערזאגן נאכאמאל, ושונה זאל עס איבערלערנען הדבר נאכאמאל, אפילו כמה פעמים, אפילו אסאך מאל זאל עס איבערזאגן נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל, אז זיי זאלן עס פארשטיין, עד שיבינו עומק הלכה ווילאנג זיי זאלן פארשטיין די טיפעניש פון די הלכה. וכן, לא יאמר התלמיד הבינותי והוא לא הבין, די תלמיד וועט ווערן אביסל פילן אזוי ווי, okay איך האב שוין געפרעגט צופיל מאל, יא איך פארשטיי עס. שטאנען! יא! און ער פארשטייט עס נישט. ס'איז א מורא'דיגע פראבלעם דאס. און איך געדענק נאך אין חדר אז דאס איז געווען איינע פון די גרעסטע issues געווען. אנהייב פון די חדר האט מען געלערנט וועגן עפעס איין subject, ווייל קאן מען זאגט קאן מען לעבן די רבים מנין. און ער האט נאר פארפאסט האט זיך פאר'חלומ'ט ווען מען געזאגט ווען מען מסביר געווען די ערשטע מאל וואס מיינט קאן מען לעבן די רבים מנין. און פון דארט און ווייטער האט ער זיך געשעמט צו פרעגן וואס הייסט קאן לעבן די רבים מנין, ווייל מען האט שוין א גאנצן טאג גערעדט וועגן דעם. so דעמאלטס זאגט מען דאך אז טאמער מיר זענען נישט חייב פארוואס טאמער זאגט ער קאן לעבן די רבים מנין. און ער האט נישט קיין אהנונג וואס איז קאן לעבן די רבים מנין. און ער שעמט זיך יעצט צו זאגן רבי וואס מיינט קאן לעבן די רבים מנין? ווי ביסטו געווען א גאנצע וואך? זונטאג מאנטאג דינסטאג מיטוואך מען רעדט א גאנצע פון קאן לעבן יעצט פרעגסטו? זאגט ער לא ירגז, זיי ווערן נישט ברוגז, זאג עס איבער נאכאמאל, און די זעלבע זאך זאגט ער פארן תלמיד, שעם דיך נישט אז דו פארשטייסט נישט עפעס, זאג רבי, וואס מיינט קם ליה בדרבה מיניה? און טאמער איז ער מסביר און פארשטייט נאך אלץ נישט, זאל ער עס מסביר זיין נאכאמאל, ושונה הדבר, ער זאל עס איבערזאגן, אדער האב איך געהערט אמאל א אנדערע פשט אז זאל עס איבערזאגן אויף א אנדערע אופן אביסל, זיי עס מסביר יעצט אויף א אנדערע, ושונה, זיי משנה אביסל, ווייל דו זעסט די וועג ווי דו האסט געזאגט יעצט ביז יעצט האט נישט געארבעט, זיי מסביר מיט א משל, גיי מיט א לינקס, גיי מיט א רעכטס, גיי פון אויבן אראפ, ווילאנג ער וועט פארשטיין, און לאז דעם תלמיד עכט קענען זיין comfortable אז ער זאל קענען זאגן איך האב עס פארשטאנען, נישט אז ער זאל פילן אזא מין pain, אזא מין fear אז ער זאל זאגן יא, יא, איך האב פארשטאנען, איך האב פארשטאנען, יא, זיי מסביר, און דאס איז דאך די ערגסטע, זיי מסביר. אז מען זאגט קם ליה בדרבה מיניה אז אז די תנא די רבי האט האט מיניה ער האט א bunch מינים געזאגט. שוין, דו לאז שוין שטיל. געפערליך. אם כעס על הרב מרוגז און דער רבי, טאמער דער רבי ווערט יא ברוגז אויף אים, זאל מען זיך נישט דערשרעקן, זאגן רבי, תורה היא, דאס איז דאך תורה, וללמוד אני צריך, איך וויל דיך, איך דארף דיך לערנען, ודעתי קצרה, און מיין, זיי humble אויכעט. מיין דעת איז קורץ, איך דארף אביסל מער, מען זאל פארשטיין. so סיי דער רבי מוז האבן געדולד, און סיי דער תלמיד דארף זיין דרך-ארצ'דיג און אויכעט זאגן, איך וויל פארשטיין. איך וויל פארשטיין תורה, איך וויל so תלמידים, אויב זאג איך אמאל זאכן איך פארשטיי נישט, עטס פארשטייטס נישט, איך מאך איך פארשטיי נישט, איך האב גארנישט געזאגט, דעמאלטס פרעגטס מיך איבער, און לאמיר עס אדורכגיין געהעריג, מען זאל עס מסביר זיין נארמאל. זאגט די הייליגע מוסר, די צידה לדרך גייט מען ווייטער לערנען מאמר רביעי, כלל חמישי, פרק י', דא גייט מען רעדן וועגן די ענין פון קבלת עבודת אלקים. גדר העבודה לבורא יתברך, די עיקר עבודה צום באשעפער זאל געבענטשט זיין לבורא יתברך, היא הכניעה על הטובה אשר גמלוהו. דער אייבערשטער טוט אונז אזוי גוט, ס'ווייסט נישט נאר פון היינט, ווייל אונז האבן שוין זכותים, אמאל זאגט מען פאר איינעם, ווייסט האסט גע gain ט points, האסט געטון אסאך מצוות, דער אייבערשטער גייט זיין גוט צו דיך. but אונז זעהן מיר דאך אז דער אייבערשטער איז גוט פאר אונז פון די סעקונדע וואס אונז זענען באשאפן געווארן, נאך פון פארדעם. דער אייבערשטער געבט אונז אזויפיל חסד, יעדן צופרי וועקט מען זיך אויף אן קיין שום זכותים. וואס איז זכות האט א פיצי baby, א newborn baby? וואס איז זכות האט א קליינע יונגעלע וואס האט נאך קיינמאל נישט געטון קיין מצוות קיינמאל? וואס איז זכות מיט דאס? נאר דער אייבערשטער האט אונז אזוי שטארק ליב און אונז איבערגעגעבן אשר גמלוהו מעת יצירתו, פון ווען זענען באשאפן געווארן אלע עת בחינתו והכנת שכלו, ווילאנג ער האט שוין אנגעהויבן צו פארשטיין און גרייט צו ווערן דערקענען יעדע זאך אליינס אויספרובירן און פארשטיין מיט זיין שכל. בלתי טובה אשר קדמי, אן קיין שום טובה און קיין שום גוטס וואס ער האט געטון פאר אים פארדעם, רק הכל בגדולתו וחסדו הגדול, דער אייבערשטער טוט עס מיט זיין גרויסקייט, מיט זיין גרויסן חסד, ער זאגט דו deserve סט, איך גיי דיך עס געבן, ווייל דער אייבערשטער איז א גוטער, לכן, השכל, איז די logic, יחייב שיהיה נכנע לפניו, די logic זאגט וויי זיי מכניע, דער אייבערשטער טוט דאך אלעס נאר גוטס, וירוץ לעבודתו, און ער זאל לויפן צו טון זיין עבודה, ולמצוותו און צו טון מצוות כעבד לפני רבו. אזוי ווי עבד פארן רעבן. ותמיד יום יום יוסיף הכנעה און יעדן טאג ווי ער ווערט עלטער און מער פארשטאנד וואס ער האט, זאל ער מוסיף זיין מער הכנעה, כל אשר יוסיף לו השם יתברך על שאר בני אדם מהבלי הזמן והדומה לו, ווער ס'איז די אייבערשטער, וואס מער די אייבערשטער וועט אים מערן גוטס, אפילו די גוטס איז פון איז מהבלי הזמן, פון די נארישע וועלט זאכן. והדומה לו, חייב יותר להכנע דארף מען זיך מער זיין אונטערטעניג, ולעבוד עבודתו און דינען דעם אייבערשטן לפרוע מעט מחובת השם עליו, ער זאל ווייניגסטנס אביסל באצאלן דערפאר מיט די מצוות וואס ער איז שוין מחיוב צו טון פארן אייבערשטן, ויכנע באיבריו, און זיך מכניע זיין מיט זיינע אברים, מיט זיינע גלידער, בכל כוחותיו מיט אלע זיינע כוחות. ואף פי שהשכל יורה חיוב קבלת העבודה, אפילו די שכל לערנט דעם מענטש אז ער איז מחיוב צו נעמען אויף זיך ער זאל דינען דעם אייבערשטן, האירה התורה משיבת נפש, פון דעסטוועגן איז די תורה וואס טוט אויפלעבן די נשמה אויך דערוועקט דעם מענטש לעשות לה גדר וגבול לשלם לו קצת מחיובו, ער זאל מאכן פאר זיך אזא גדר, אזא גרעניץ פון די נארישע וועלט, און זאל זען צו באצאלן דעם אייבערשטן צו ווייניגסטנס אביסל פון זיין חוב אויף די גוטס פון דעם באשעפער, ובאיזה דרך טוב לו, ער זאל זען וועלכע וועג איז גוט פאר אים, ער זאל מיט אים דינען דעם אייבערשטן, והתורה מתחלקת לשלושה חלקים, ס'איז דא דריי חלקים אין די תורה, עס ווערט צוטיילט אין דריי חלקים, האחד ציווי, דאס איז מצוות, דער אייבערשטער האט באפוילן צו טון מצוות, השני אזהרה, דער אייבערשטער האט באווארנט זאלסט נישט טון דאס און דאס, והשלישי מותר, דריטע זאכן וואס מען מעג טון, so ס'איז דא דריי מיני וועגן וויאזוי מען קען דינען דעם אייבערשטן, מיט וואס מען מוז טון, מיט וואס מען טאר נישט טון, און מיט וואס מען מעג טון. הציווי מתחלק לשני צרכים, דער ציווי איז אויך צעטיילט אין צוויי זאכן, אחד מהם חובת הלבבות, איז דער מענטש וואס איז פארפליכט צו טון מיט זיין הארץ, ויחד האל, דאס מיינט צו זאגן מיט אמונה, זאל טראכטן אין הארץ אז ס'איז נאר דא איין גאט אויף די וועלט, והיה שלם עמו, און זיין הארץ זאל זיין גאנץ מיט אים, מיטן אייבערשטער, נישט האבן קיין שום שאלות, גיין ממש complete straight, מיט א גאנצקייט, מיט א תמימות, ובוטח עליו, און זאל זיין trust ן און בטחון מיט אים, ויתרצה בגזירותיו, און זאל זיין באוויליגט און צופרידן מיט די גזירות פונעם אייבערשטן, ולהאמין, און זאל גלייבן בנביאיו און זיינע נביאים, ובתורתו און זיין תורה, וליראה אותו, און זאל מורא האבן פונעם אייבערשטן, ולשמור חוקיו ומצוותיו, זאל היטן די חוקים, די געזעצן, און מצוותיו און די מצוות פונעם אייבערשטן, ויחשוב בנפלאותיו, און זאל טראכטן אייביג אין די וואונדער פונעם אייבערשטן, ויבחן בטובותיו, און זאל אנערקענען און אריינטראכטן אין די גוטס וואס דער אייבערשטער טוט מיט אים. והרבה דברים כיוצא בזה, נאך אסאך אזעלכע זאכן וואס געהערן צו די הארץ פון מענטש, וואס איז הארץ זאכן ממש יאריך הסיפור, וואס איז דא פיל צו פארציילן וועגן דעם, וועגן די וואונדער און די גוטס פונעם אייבערשטן. והשני מהם, די צווייטע זאך איז החובת הלבבות והאיברים יחדיו, דאס וואס די הארץ און די אברים צוזאמען דארפן טון, ויכל' הלשון עם הלב, דאס מיינט די צונג זאל זיין צוזאמען מיטן הארץ, בקריאת התורה, מיט די אויגן, מען ליינט, די תורה ולמידה, און ארויסזאגן די ווערטער, לערנען והתפילה, מיטן דאווענען מען זאל דינען מיט כוונה, און ארויסזאגן מיטן צונג, והצום, מיטן פאסטן, והצדקה, און געבן צדקה, והנלווה עליהם, און נאך זאכן וואס קומט מיט action פון די גוף, והשביתה בין המעשים בשבתות ויום טובים, צו רוען פון די ארבעט שבת און יום טוב, ועשיית סוכה, און צו נעמען אויף construction, בויען סוכה, ולולב, און צו זיין לולב וציצית, און ציצית, והדומה לו, און נאך אזעלכע זאכן. ברוך השם לעולם ולעולם, אמן ואמן.